Palju tõsist poleemikat tekitanud see, mis puudutas töövõimereformi läbiviimist. Ja selles reformis on rida vajakajäämisi. Ja vajakajäämisi just nimelt see tõttu, et see on eluvõõras ja see sellisel kujul ei rakendu. Ja me leidsime, et kõige mõistlikum selleks, et sellest reformist oleks inimestele kasu, on tuua poliitikasse need inimesed, keda see tegelikult on puudutab. Ja mul on hea meel, et nii hooldajate kui erivajadustega inimeste esindajad võtsid selle meie pakkumise vastu. Nad tegid programmi, mis muutus üheks osaks meie erakonna programmist ja me läheme ühise meeskonnana välja, et teha muutusi, millest tegelikult kasu on. Olgugi, et saal oli külm, oli mu süda soe. Mul oli hea meel, et inimesed olid nii avatud, täis soovi oma muresid ja ootusi jagada. Ja minu meelest olid inimesed palju temperamentsemad, kui tavaline endasse sulgunud Eesti inimene. Minu kõige suurem eesmärk on ikkagi meie selle kokku pandud sotsiaalkaitsepaketi kaitsmine ja elluviimine. Ja selle põhisõnum ongi see, et olenemata inimese elukohast, tema tervislikus seisundist, tema puudest või elujaast peab tal olema inimväärne elu. Ja selleks ta vajab konkreetselt toetavaid teenuseid. Mitte täna kehtivad abi- ja toetuste süsteemi. Ja selleks on vaja kindlasti veel juurde, et inimesel peab olema inimväärne tasu, eks ole. Sellega on meil seotud see tulumaksuvaba miinimummäär ja pluss siis ka kindlasti pensionite normaliseerumine. Haridus- ja kultuurikorraldaja. Olen aastaid elanud Soomes ja... Ja liit võttis ka osa mitmest teie üritusest. Nii et, nii aga... Kutsu, ma kutsun oma. Teeme siis